الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه، بنية القبول من كل سبل ومأمول إلى حضرة سيدنا وحبيبنا الرسول صلى الله عليه وآله وسلم وأهل بيته الكرام الصحابة الكرام والتابعين من العلماء والأولياء والصالحين، خصوصا رحم مولانا شيخ محمد أرشد بن عبد الله كلامبايان والشيخ محمد كشف الأنوار بن حاجي إسماعيل، وأرواح جميع مشايخنا ومعلمينا ووالدينا وأمهاتنا وقرابتنا وذوي الحقوق علينا أجمعين، وجميع إخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، أن الله تعالى على ما نوى بالسلف الصالح إلى حضرة النبي. الفاتحة. رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. صراط الذين أنعمت عليهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. وقال رضي الله عنه. Sabagai lagi dinakol atawa diambil dari ibarat Suhaimi dengan maknanya. Bunyinya, adapun ma'rifatullahi ta'ala dan ma'rifat rasul-rasul, kedua-duanya itu terhenti ia atas pengetahuan tiga perkara yang tersimpun di dalam hukum akli, yaitu wajib, mustahil, dan harus. Orang yang ingin mengenal Allah dan segala rasul, tidak boleh tidak, pasti ia mendahulukan mengenal arti wajib, mustahil, dan harus. Maka dari itu, wajib diketahui akan tiga perkara ini didahulukan atas sebutan 20 sifat. Nang 20 sifat itu bedudi sebutannya. Arti wajib, mustahil, harus didahulukan sebutannya karena kada kawa mengenal nang akan datang tadi kacawali lebih dahulu mengenal nang tiga ini, wajib, mustahil, harus. Jadi kita kalau ditanya oleh orang apa arti wajib pada akal, langsung kawa menjawab. Nang kada diterima oleh akal kadadanya. Apa arti mustahil pada akal? Nang kada diterima oleh akal adanya. Apa arti harus pada akal? Nang diterima oleh akal ada dan kadadanya. Itu harus tahu itu. Ini dulu siang malam, siang malam, siang malam mahapal nang itu aja. Arti wajib pada akal, arti mustahil pada akal, arti harus pada akal. Itu nang dihapal. Tagal wayah ini kananakan nang dihapalnya nitu nyanyian India. Bujur kan? Nang tuhanya pang napa nang dihapal siang malam? Koran, kisah Bush handak menghantam Irak. Kada ingat lagi lawan kawajiban saurang. Macam apa handak meningkat ma'rifat Allah dan Rasul lamun nang tiga ini kada diperhatiakan? Pakaian memang ada tiga macam, tapi kada dipuruk, ujar urang Ulu Sungai, tatap ya batilanjang jua. Jadi utak kita itu bakuliling mamikirakan Tuhan wajib bersifat ada. Kada masuk akal lamun Tuhan kada ada. Ya kan? Artinya wajib ada, mustahil tiada. Ya Allah. Hah? Iya kah? Alam semesta termasuk aku harus saja ada, harus saja kada ada. Itu nah, harus saja kadada nang dihilangakan Tuhan. Hilangan ini. Panyakit pang harus saja dihilangakan Tuhan tanpa obat. Bungul pang harus dihilangakan Tuhan menjadi alim. Nakal pang harus dijadikan Tuhan jadi waliullah. Nakal banar baharinya aja. Wahini babata mangaramat. Hah? Barang harus. Harus. Bah nyawa baingusan aja bahari jar urang itu. Wayah ini sakalinya jadi bos. Sugih banar. Harus saja. Nang baingusan sugih. Bah bahari nyawa jar, intan nang gana-gana, sidin semunyaan makopnya. Wayah ini sidin roko sabilah aja meminta. Harus saja urang sugih menjadi susah. Nang susah menjadi, bahari nyawa jar sidin jadi raja 15 tahun, wayah ini stroke. Harus saja. Harus saja. Hah? Harus saja. Kayu harus saja bapangkat jadi menteri. Padahal kayu. Coba lihat, kalau urang main catur, ada kalau kayu itu kan, ini menteri ya. Ada apa? Ini menteri kayu. Nang waras utak pang harus saja gagilaan. Ai, maka jar urangnya jar panyanangan banar, duit cukup, awak sehat, nah, sakalinya anu lah jar, anu gilaan lah jar, harus saja, harus, harus. Dokter ahli paru-paru, ujarnya, ikam jangan berokok. Lawan pasien, lawan pasiennya nih, jangan berokok. Ujar pasiennya, nang nyaman lawan ulun rokok jua lagi sabuting. Nang lain kada nang nyamannya, mun pian ampihin ini, pian karas pada Tuhan. Jadi ulun nang nyaman rokok nih, nang nyaman lagi, nang lain kada nyaman lagi. Mun pian ampihin apa pang ulun? Kada maasi, lawan dokter nang kada maasi. Manikmati rokok, ujarnya. Kajadian memikirakan pasien kada maasi, dokternya dapat serangan jantung, mati takajut, tadahulu pada nang batukan ini. Harus, harus. Jagau jadi juara tinju dunia sejati. Sekali bangun guring, nah jar. Hah? Kena penyakit solar. Solar kalau bahasa urang bahari kan itu. Ya kalau? Iya, sakalor. Iya, nya ini zaman solar udah naik. Nah, itu. Sababnya macam-macam aja. Katulahan lawan wali. Wali Allah Ta'ala diulu-ulu, wali Allah Ta'ala disambati, wali Allah Ta'ala dikuya-kuya, macam-macam. Tuhan sarik, lalu gagilaan, katulahan. Lalu kada baduit lagi, susah. Pangkatnya dicabut urang. Mendadak dan sebagainya. Karena kawalah, ujar bahasa urang ini, katulahan. Ada nang gagilaan, ada nang kada baduit lagi, ada nang napa tadi? Solar tadi. Ada nang kada ingat di huruf lagi. Asalnya maajar kitab napa aja bahapal. Limbahnya katulahan lawan wali, babuka kitab kada kawa membaca lagi. Dicabut Tuhan ilmunya samunyaan. Napa itu? apa? Barang samunyaan harus. Harus. Nang bajanji sehidup semati tah, laki bini harus saja tapisah. Padahal bajanji mati sudah. Ujar pangulu pulang manasihati, maut jualah yang memisahkan kalian. Di sekalinya bah seminggu bapisahan ja. Harus saja. Jadi jangan bapegang kapada nang harus. Pabila nang harus tu dipegang, barang bisa baobah. Kita pegang seakan-akan kita handak kada maobah, bahaya. Ini nang jadi mangatahui nang harus ini. Barang bisa baobah, jangan dipegang. Lamun memegang tu seakan-akan kada baobah lagi, kada bisa. Kada bisa, pasti ada baobah. Al-alam mutaghayyir, wa kullu mutaghayyir hadis, fal alam hadis. Pamakaiannya beuntungan, praktiknya siang malam. Jadi kada kawa sombong dan kada kawa putus asa. Putus asa kada kawa, sombong kada kawa, ujub pang. Mintu jua. Ayo nang pina harat-harat suara tah, bagus-bagus lagu. Tang adan aja. Assalamualaikum, gerang. Kanaran piau. Nah, baik kan? Padahal asalnya bah suara kaya Abdul Basit. Jadi nang mana bagus-bagus suara nih lah, limbahnya maghrib, isya, subuh, maju jadi imam. Inya handak mangaluarakan suaranya. Pabila johor lawan asar kada tadangar jadi imam, sebab itu kada kadangaran. Urang handak anu, handak bajual anu suara lawan lagu. Memang umurnya umur rahatan bajajualan. Urang-urang rahatan umur nang kaya itu katuju tu pang nya, seni tu katuju banar. Nang ngaran manyaringi suara tak baganal bigi paler. Nang ngaran mahajan itu kada gampang mahajan ikam, pucus taulur. Jadinya burut. Ia mintu handak supaya kadangaran di mic unda nang panyaringnya. Ujub, matinya berdoa saban waktu. Ya kah? Wa hifdzan minal hammi wal kibri wal ujub wal riya was sum'ah wa hubbit tasaddur fil majalis wal mahafil wal hasad. Wa rizqan wasi'an halalan, halalan, halalan itu nah. Kalu wayah ini banyak nang haram, urang kafir mautangi kita, nyata-nyata duitnya itu duit haram, kita bautang, lalu nang baedar ini duit haram. Dan urang kafir pabila mautangi sama dengan membunuh kakayaan kita. Ingatakan, catat, urang kafir mautangi kita sama lawan membunuh kakayaan kita. Buktinya babunga, habis kada ampun kita. Jadi urang tu kada mautangi itu membunuh kakayaan sorang, kitanya nang bungul alias tolol. Sudah tahu aja nang cagar habis ampun sorang tu habis cagarnya. Bautang pulang bayar pakai borok. Pabila 3 bulan kada bayar, rumah diambilnya. Dasar bujur. Samanit kada labih pada 3 bulan, kada kawa bayar, langsung dilaknya rumah diambilnya. Anu kada babunga-bungaan kadada lah, tapi langsung pabila kada bayar 3 bulan diambil rumahnya lah. Sapikatnya nih, sapikatnya nih diambilnya. Napa sapikat napa? Aku tapi bisa jua pang itu. Eh, kapala agraria, napa ngarannya tu sapikat? Napa coba baparak-parak duduk kamari nah. Bubuhan agraria, bubuhan sakalian PLN nang malarangakan listrik macam-macam. Jangan dijauh-jauh, duduk parak-parak sini nyaman supaya telinga mendangar. Lamun kita tenangnya bagawi, bagawi napa kah, bagawi napa kah, mencari duit. Dipariksa dulu duit nang cagar didapat itu dari mana, dipariksa dulu. Misalnya ikam manabasakan pahumaan urang, baupah saborongan 100.000 umpama lah. Lihati dulu urang nitu usahanya halal kah haram kah. Lamun sudah tahu urang nitu usahanya riba, kanapa ikam jadi hokon manabasakan pahumaan sidin? Sorong bauyuh-uyuh awak, bapanas, apa ngaran ini nih? Balamas nang di bawah, bapanas, balamas nang di bawah, ya kalu nah malincah, ya kalu uyuh kada awak, uyuh kada, gatal kada awak, hirang kada, itam. Bah malam nah, bagiruh tungau. Sakali dibari urang upahannya duit riba. Mana awak uyuh, mana kullu lahmin nabata min haramin fannaru aula bihi. Naraka jahannam pulang badahnya. Jadi jangan sambarang nangai bagawi mencari duit. Duit nang cagar diambil itu nah dipariksa dulu duit napa. Jadi pagawai kah? Gajihan nang saban bulan itu nah dapat napa? Halal kah haram kah nang dibari urang saban bulan itu dah? Lamunnya haram kada usah, bagawi nang lain aja, sekolah tinggi kah, naik nyiur. Daripada sarumahan masuk neraka, coba pikirakan. Ini agama Islam ini rahmatan, mangasih sayangi lawan urang nang masuk di dalamnya. Supaya salamat. Urang Islam ini salamat. Jangan asal dapat duit aja. Urang tak mambari duit lawan kita, dilihati dulu. Lamun nyata aja nang mambari ini parampok, ambil duitnya, cucul, tak cucul habis ya. Jadi anak kada tamakan, bini kada tamakan, sorong kada tamakan. Ini kada dibariakan jar gasan langgar keperluan umum, kamaslahatan umum. Ada tuan gurunya nang kaitu. Lalu langgar itu urang baibadat kada diterima salama di situ karena ada campuran nang haram tadi. Apa bulah pituan kaka itu maslahat umum, maslahat umum itu kada usah. Kasihan atas pahala, pahala ibadat urang kada ada lagi. Ya kalo? Iya nang diulah satrat, iya nang rajin indah di situ-situ jua, nang tabalik motor nang berumpak. Lalu aspalnya aspal nang maslahat umum pada. Artinya aku ni dulak nanya mendengar urang nang rajin katuju nang bacaramah-caramah nitu, nang kadada badasar bujur-bujur dah. Nang tuha-tuha nang mati-matian itu nang sidin bilang manangis aja mendengar kamanakan pina wani-wani bapitua. Coba mun ikam misalnya maambil duit nang haram nitu, tapi ikam kada mamakan sarumahan, bariakan lawan pondokan, pondokan pulang masuk neraka. Baparutnya nitu, kullu lahmin nabata min haram. Kada kawa cucul aja, masalahnya cucul sudah. Cukup aja kalo lah nang jar ku tadi sudah tah dua buting misalnya. Misal nang artinya manabasakan tadi, ya kah, lawan misal nang urang bagawi di pemerintah tadi, nang diambil saban bulan tu duitnya tu duit nang apa? Lamun nang tek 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 tuntung mencetak kan harum duitnya dibagi-bagi. Nah ini aja. Mun bakas nang pakolehan nang cungpalangan itu dibariakan urang langsung dibagi-bagi. Kada usah buntungnya kullu lahmin. Ikam tahu ja kullu sudah barataan. Habib kah, Saripah kah, apabila makanannya haram neraka. Bisa sudah. Kullu, al kullu hukmuna alal majmu'. Palingnya bagaduh. Ya, mudah-mudahan kita nih lah dapat modal nang halal, bagawi, bausaha halal, lalu pulang manggunaakan kapada nang halal. Tiga macam tu aja, modal halal, bausaha halal, manggunaakan nang halal. Karena bisa terjadi modal halal, bausaha halal, manggunaakan nang haram, seperti menukar gambus. Nah, haram kalo tuh. Padahal duitnya halal, modalnya, bausahanya, jual belinya halal, ditukarakan ka banda nang haram, kan luput menggunakan ngarannya. Bisa ketiganya, modalnya haram, bausahanya haram, menggunakannya nang haram pula. Ketiganya lalu diganang-ganang. Sapacucuan pulang darah. Nang haram manurun, nang haram ni manurun, nang mati abahnya, anaknya pulang nang mengganti maambil nang haram nita. Ini jaminan seumur hidup. Diingat-ingatakan hadis Nabi nang kullu lahmin nabata min haram fannaru aula bihi ini. Aku masalah obat nih kam lah. Arwah Guru Bangil baobat, arwah Guru Seman kada mau. Bapander badua, ujar Guru Bangil, obat mana kita kada tahu apa nang sebenarnya. Obat ini nang sebenarnya napa kita kada tahu. Gitu. Artinya Guru Bangil nang jadi mau memakan obat sebab kada tahu asalnya. Jadi sidin baobat. Ada julak kada mau baobat lalu. Nang obat nang pel-pelan macam-macam tu mau suntik kan lalu sidin. Julak tu mau lalu. Jadi Guru Bangil mamadahakan sidin umpat kaul nang mamadahakan al halalu ma juhila asluh. Imam Syafi'i kalo. Nang halal tu kan ma juhila asluh. Nang kita kada tahu asal usulnya. Jadi setiap aku handak makan obat tu ingat lawan perbincangan badua urang wali besar ni. Kasyafnya sama nang badua ini dari Guru Seman, Guru Bangil, sikung lagi Kiai Hamid, sama kasyafnya itu. Kada kawa nang di dalam hati kita tu, kita kada kawa menyembunyiakan. Sidin kawa membaca, cuma urangnya bersifat setar, artinya menutup. Jadi, apa habar ikam, sidin? Padahal sidin tahu ja, tapi karena menutup, apa habar? Batakun nah pulang. Kaya Jibril jua tah. Batakun Islam, iman, wal ihsan, padahal tahu ja. Mun urang nang sepalihan sokam pas sudah kasyaf nitu, lalu basasambat ja lawan nang di hati urang. Tu ngarannya nitu nih lain kasyaf, tu ngarannya manyumpahi urang. Ifsya'u sirrir rububiyah kufrun, membuka rahasia katuhanan menjadikan kafir. Itu kaidah. Jadi mun ikam dibari ilmu kasyaf, jangan dibuka. Sebab itu ifsya'u sirrir rububiyah kufrun indahum. Kada merasa nang sorang sudah melacung dari Islam. Nah, pertama, masalah nang harus tadi membuahakan kada boleh putus asa dan kada boleh sombong. Karena lawan Tuhan harus maobah-obah. Kemudian mengenai masalah usaha, jangan sembarang. Kita bausaha uyuh, sakalinya pokoknya nang haram. Aku rajin katuju menyambat mintu, biar turunan Jibril jako, mun makanannya haram naraka jua. Sebab Nabi baucap, kullu lahmin nabata min haram fannaru aula bihi. Nabi nang baucap kaya itu hudah. Kalu ai kena apang Habib anu pang ja, umpat jua ma barentan. Jangan bakakuyaan. Habib amunnya berentan tetap haram jua. Malah sidin dosanya gonol pada orang lain. Sebab sayyid itu ikutan. Orang lalu umpat aja. Pasti ada nang umpat lawan sidin, apabila habaib lawan syarifah, pasti ada nang umpat lawan inya. Jadi apabila inya salah, orang umpat salah jua. Barat banar nang dosanya. Lamun di dalam bagian dosa besar dan kecil, kepada orang-orang nang tadi tidak ada dosa kecil lagi, semua besar. Karena apa? Karena ada pengikut. Jadi kaidah, setiap orang nang ada pengikut seperti bini dan anak kan pengikut, maka tidak ada dosa kecil bagi orang itu. Semua dosanya besar karena bininya mengikut, anaknya menurut, cucunya minta jua. Man sanna sunnatan sayyi'atan. Ikam tapi nah handak becakah-cakah, diganang anak ikam. Lamun ikam cakah, anak ikam cakah jua kenanya. Nya maingatakan urang kampung pulang mintu jua. Ikam aja jan menggantiakan arwah abah ikam pulang mengikuti tungkat. Ya kalo, ngarannya hatib keturunan. Lamun abahnya bagus bacaan, anaknya alhamdulillah, alhamdulillahi anjala. Tapi kalau ngaran hatib keturunan, dosa masjidan mereka kada sah Jumatnya. Sebab itu maka nar rakaatain harus fasih, tabulik pulang pendel kok. Nang sudah beberapa tahun. Bulik pulang pendel kok. Nang sudah beberapa tahun bulik ini kah? Membaca Quran sorongan gin sudah dibuliki, jadi rancak dibuliki, wajib batajwid. Apalagi jadi imam. Sorongan baca tajwidnya, membaca Quran batajwidnya itu hukumnya wajib, fardu ain. Membaca Qurannya sunat. Batajwidnya wajib. Wal akhdhu bit tajwidi hatmun lazimu, man lam yujawwidil Qur'ana athimu. Mun sahabat Nabi bahari ada nang membaca Quran kada habis, inggan nang kawa memakainya aja aja. Nang mana sidin kawa maamalakan, itu aja nang dibaca sidin ayatnya. Nang mana sidin kada kawa tapakai, sidin kada membaca lalu. Daripada ja sidin ilmu kada taamalakan, baik pariya membaca pintangan ayat situ, napa kada taamalakan. Misalnya, asyidda alal kufar, terhadap urang kafir kita harus sarik. Kanapa jadi urang kafir diulah jadi bos? Samestinya kita sarik. Kanapa jadi urang kafir diulah bos? Itu kan sudah melanggar Quran, walladzina ma'ahu asyidda alal kufar. Sasama Islam ruhama, kasih sayang. Ini urang Islam di apa ngarannya, diinjak-injak, urang kafir dihormati. Dimapa? Quran ini dimapa? Walladzina ma'ahu asyidda alal kufar ruhama bainahum. Kalau kesalahannya mulai asal sekolah bukan di madrasah. Dasar sekolah itu bukan madrasah. Lalu sampai ka tuha, lu ngalih membuang batu di palatar, lamunnya gonol, mun batunya halus gimana? Ai agama Islam rahmat. Ikam handak bulik ka rumah tanpa hisab, artinya kada ditakuni urang napa-napa. Mulai ikam di Surabaya, banyak bawaan tas, tas banyak bawaan, masuk bagasi, ada nang di tangan. Maka handak ka rumah handak sikap sampai badahulu. Ini kisahnya urang handak masuk surga kada bahisab. Tapi banyak bisi barang. Macam apa? Munnya sampai ke airport, airport napa ngarannya nang di Jakarta? Reng-reng, reng-reng apa? Napa reng-reng apa? Bang, ya kacang taring. Ya lah, Pak, ujar polisi. Taruh barang di sini, Pak. Pak, kuncinya, Pak, buka, Pak. Diharunya. Kalau ada nang bubuhan nang ampun imam, mun imam ditangkap, makmumnya kada kawa sembahyang berjamaah lagi. Imam Samudra. Buka, kalau ada bom Bali, sakalinya untuk-untuk. Nah, sudah 3 minggu, karas iya banar bom jua. Kalah banar polisi. Nang imigrasi itu kalah banar. Entah jangan cari kupinya. Diculupnya ke kupi, kanyang parut. Tatahan kada lawas. Buka tas nang kadua, nang katiga, malah mambangati balambetnya. Ya kah? Hah? Bawaan pulang nah, tiga, encengan di tangan. Jar pelep kada bisa jalan, tu andak dulu ka bagasi dua. Terpaksa, nang aturannya di jalan pesawat setengah jam pulang taundur, gara-gara ni nang ditenteng ini. Tiwadak. Apalagi itu nang halus itu nang buah hitam ya. Apa napa? Kasturi, kacapuri. Itu nang dibawa oleh-olehnya. Han malambat gitu loh. Jadi mun handak masuk surga, duit nang di rumah tu tapi mau dibari-bariakan, dibagi-bagi, handak masuk kada bahisab. Anu, baobat jiwa dulu nih. Masuk dulu ke rumah sakit jiwa, baobat. Itu ada kelainan, itu ngarannya kelainan. Ada kelainan. Itu urang nang mandusur ni nang tangan 10. Jadinya turun pesawat nyot, langsung ke rumah aja. Kada ada napa-napa. Urang kada ada urusan. Ini urusan kampung, urusan daerah, urusan provinsi, urusan negara, urusan anak buah, urusan minantu, urusan anu kubur, urusan macam-macam, sekolahan, urusan masjid, urusan langgar, urusan macam-macam, banyak banget urusan. Lima alih, sau alih. Handak nang mandusur masuk surga. Ya Allah, nah. Handak dipikirakan dulu. Urang kada banyak urusan. Mandusur itu, matinya lamun kabul doa, maksud kada bahisab, inya mudah aja. Tang ada lapasan ja urusan tu barataan lapas. Lapas mustahil urusan semuanya tu lepas mustahil. Nah, lepas di sini dua. Ada nang lepas lawan lahirnya sama sekali, ada nang Tuhan melepas di batinnya. Barangnya ada aja, jadi dua. Ada aja, Pak, mun kabul doa, Pak, ikam bisi guru, mendoakan mudahan yang masuk surga kada bahisab. Ada aja jalannya, jalannya ada. Banyak. Ini urang kada bahisab tu, itu untungnya apabilanya bangun di kubur, matanya ada di surga langsung. Kalau pang bajalan ka padang mahsyar, kada. Kalau pang bapanas, kada. Kalau pang anu, apa ngarannya, batiti, kada. Batimbang, bahisab, kada. Ya. Di antaranya urang nang akhir kalamnya la ilaha illallah. Akhir kalam kah? La ilaha illallah, mati. Lamunnya ditalkinakan pang, la ilaha illallah, ujar guru. sakali, jar guru. Coba pang ambilakan perukunan. Datang perukunan, tuan guru maambil kacamata dua, dilapis, mencari doa akasah. Napang sah nih kalau ya doa akasah nih tabacakan, dapat baca ya. Talu kali bulik baca doa akasah, bulik ya pulang di telinganya, la ilaha illallah, sah. Mati, langsung mati, tejulur ilat. Jadi kada nang lantaran doa akasah nitu kada. Ditakuni bininya, napa garang gawian laki ikam ni? Nang sampai kada mau nyambat la ilaha illallah, nggak sah. Ih, sekalinya katuju bacatur. Ada kalu kasah. Nah, maaflah kalau ada yang di tengah-tengah tu nang katuju bacatur. Aku kada menyindir, kada, aku terang terus saja. Baik ikam mengecek nang dua biji itu daripada mengikuti. Nyata-nyata kayu dipadahakan menteri. Kada kawa buat di akal lagi aku. Maka munnya duduk handak mandulang, basamut nasi nang dibawa tu kada habis, kada temakan-makan. Seharian tu pang di tengah lurung tatahan. Masih badangkak nitu. Hukumnya napa jar? Haram. Lamun watas tatinggal nang wajib. Mbah napakah anak buah kada? Kada percayakan napakah gara-gara singgah kawa melihat kayu jadi menteri. Nang bini pulang minta pulang darah. Keletek-keletek pukul 2 malam. Dalam hati pas deh. Sekalinya badaku. Napa hukumnya? Dosa tangan. Buka kitab Sulamut Taufik. Setengah dari dosa tangan badaku. Main daku tu. Nah, kalau daku sihi bisa jua. Ya kan? Biji napa nang habang-habang turunnya tadi? Biji dadap. Ya kan? Bisa jua diulah dakuan itu bijinya. Dosa di tangan. Iya, nang terdapat wali-wali Allah Ta'ala tadi suruh bersalaman situ dah. Mun tangannya berdosa, ya kan tangannya kada berdosa, namanya memberak tangannya ini, nah, memberak. Bersalaman lawan orang saleh itu memberak. Lamunnya berdosa, sidin kan menyurung, kada hakun ini. Deh, deh. Padahal man safahani dakhalal ay ma'as sabiqin ay bila hisab wala azab. Ditambah lagi di sini sebutan hukum syar'i dan hukum adi. Artinya, walaupun nang kita bicarakan masalah iman ini hukum akli, ya kan? Tapi dibuat sidin jua kawalnya hukum syar'i dan hukum adi. Hukum akli itu putusan akal. Hukum syar'i putusan Allah. Adapun hukum adi putusan percobaan. Contohnya hukum akli seperti unda sesuatu nang bersamaan lalu malabihi dari kawalnya tanpa ada yang malabihi. Ini si akalnya. Untuk jelasnya, jadi ingat bawa timbangan, adakah nang bawa timbangan intan? Hah? Timbangan intan ada nang bawa? Nah, nah, timbangan intan. Di sini kada ada intannya, di sini kada ada apanya langsung intan. Pungkal. Lalu diangkat rata. Nah, rata. Gitu. Rata semen setel. Stabil. Akal kada menerima barat kiri dan kanan tanpa ada nang membarati. Itu putusan akal kita. Ya kan? Lamunnya barat nang kanan, lihat aja, mesti ada benda di situ nang jadi sampai turun. Ya kalau kah? Jadi mustahil kada diterima akal alam ini ada tanpa nang maadaakan. Kan alam ini kan mungkin. Mungkin itu ada dan kadadanya sama. Lagum ada, mesti ada nang maulah. Kada masuk akal mun kadada. Jadi kemana aja mata, kemana telinga, kemana tangan, si akal ini jalan. Allah, Allah, Allah. Artinya Allah nang maulah, Allah nang maulah, Allah nang maadakan, Allah maadakan, Allah maadakan, Allah maadakan. Ya kaumpama dibaca tah, cuma akal ininya kada babaca, sebab inya kada bamuntung. Ada nang muntung ini, Allah maadakan, Allah maadakan, Allah maadakan, Allah maadakan. Itu diperiksa dulu berapa malam kada guring. Utangnya tabayar kah kada kah? Ini bisa jua badatang kada diterima urang, kalau begitu ya. Allah, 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 Allah. Saling padahi, napa garang? Badatang kada diterima urang. Patah dada. Akal kada bamuntungnya. Seakan-akan akal itu membaca kamana mata, kamana telinga, kamana tangan, kan tangan tu ini bararasa. Ya kalau batis bararasa. Ya kalau, ha? Ya kalau kayak ini nah, ada kalau angin ini. Ini angin ada kalau sipul, sipul. Itu semuanya, semuanya itu. Semuanya itu. Lamun kita cinta lawan Tuhan itu namanya buktinya ini sebukuan awak luar dalam patangahan jauh parak samunyaan bukti, bukti adanya nang dicintai. Lamun nang dicintai itu tetap di mata kita, macam apa handak sakit hati? Kalau orang sakit hati itu nang dicintainya itu tertutup, inya kada melihat seperti picak. Ada aja nang dicintai, tapi kalau kada melihat. Ujar urang bininya wajar, baik banar rupa, kaya Siti Juleha. Juleha nang bini Harun Rasyid. Ya kalo, ingat kalo, nang kisah Hajar lawan Abu Nawas, ya kalo? Ha? Ha? Nang iya banar buah napa? Dalima. Tapi inya picak kada melihat, nangis inya. Mendangar habar yakin aja pang jar bini unda baik rupa tapi unda kada melihat. Kaya apa baiknya? Ai, tapi pian merasa lah, merasa enak ya. Nah, di pintangan rasa barang kananya. Ini kan sudah merasa kada lagi, mencapai kada lagi. Melihat sudah kada, mendangarlah suaranya. Mendangar ya, unda jar. Suaranya nyawa jar, merdu banar. Nah, di suaranya digapai pulang tangannya, disusur. Teruskan. Ya kah? Dirasa-rasa pulang. Tiga sudah, walau mata kada melihat. Tapi kada sama jua pang lawan nang sempurna lah. Nang panca indra ketujuhnya tu jalan. Indra ketujuh. Urang ada bisi anak tujuh ikung, nang ketujuh ngarannya Indra. Jadi Indra ketujuh. Pandawa tujuh. Indra ketujuh ini nang main ya, nang menambus kepada Jamalullah, Kamalullah, Qaharullah itu ke sana. Lamun panca indra nang lima ini acan aja namanya batasnya. Melihat acan, mencium acan, mendengar orang makan acan, mencapai acan, merasai acan. Mun situ aja kada kawa menyebelah tu kada kawa. Panca indra nang lima, ya kelima lah. Ini indra nang keenam, ketujuh nang hebat. Parasa. Nang man lam yajid, lam yadri, kamu kada terujuk, kada tujui. Akalnya macam apa? Wa minal laili fatahajjad. Tangah malam bangun. Bapak, wa qul rabbi zidni ilma. Ya Allah, sugihakan ulun ilmu. Pang sudah jua tambahi, tambahi, sugihakan pulang. Apa urang kalau mendangar sugih itu urang lo katuju aja. Sugihakan ilmu ulun. Munnya sugih ilmu, ilmu tu modal, lamun modal banyak, kita kawa bagawi banyak. Untungnya banyak jua, kaya urang maunjun kah? Munnya unjunnya 1000, ya kah? Banyak jua dapat iwak. Mun unjun sautingannya, handak dapat 10, luka hurang am kah? Ya lah, tuha-tuha iwaknya longor. Artinya, gaji sabulan 5 juta, maka kawa manukar nang itu cakang tiga tu napa nih, Mercedes kah? Tantu nitu ngarannya korupsi. Bungulan. Itu pang. Sarik batembak balawan. Enggak lah, mati jua sudah. Urang nak masukkan dalam surga maka disariki, kan dangkala ada kelainan jua. Ada hukum syariat, Allah nang manantuakannya halal, haram, soh, batal, makruh, sunat, minta. Hukum adat ini percobaan. Urang lapar, bawanya makan, sepanggal aja lapar, lapar aja lagi. Makan pulang sepanggal jadi sebuku, kanyang. Sekali kalau sudah, sekali kalau lapar pulang, ambil lapat sebuku, habis, beriga pulang dua kali. Apabila dua kali dicoba, ngarannya adat. Menurut hukum adat, setiap urang kelaparan dibawa makan lapat sebiji, menurut hukum adat kanyang, tapi bisa menyalahi. Bisa aja menyalahi. Dua buku kada kanyang aja. Nama mun parutnya itu ya banyak parut sapi. Ada nang parutnya halus saja, tapi ada inguan. Nang ujar urang bahari, ada naga dalam parut. Kanapa jadi disebut tiga hukum, padahal nang perlu di sini akal aja. Nah, karena boleh dapat kebedaan satu sama lain adanya, supaya kita jangan kesalah. Ya kah, nang ngaran akal dipadahakan adat atau syariat, jangan. Syariat syariat jua, akal akal jua, adat adat jua, minta kawa membeda-bedaakan. Bah, siapa mun cara kita nang bausaha badagang ini kan, tapi tahu kisahnya lagi ya. Nang dikisahkan bursa berapa, efek berapa, hah? Berapa poin naik, berapa poin turun. Kada bakisah. Kada ingat lagi nang wajib, mustahil, harus. Kada ingat lagi nang hukum akli, hukum apa? Syar'i, hukum apa? Adi. Syar'i lawan adi itu kawa enggak? Tu ngaran urang si Syar'i lawan si Adi. Nang dipikirakan bursa, efek, nang dipikirakan sehari semalaman itu jangan dimusahadahakan sekian poin naik kurang itu. Jadi perdagangan mau, apalagi ini pulang rencana handak menyerang Irak. Jadi undanya di mana kah duduk? Ya. Unda di mana duduk? Gerakan itu aja. Yang tugas seorang lawan Tuhan ini kenapa? Itu yang penting. Mikirakan itu. Biar jago kita, ya kada dikirim pulang ke sana juga bertempur. Cobaan ikam menjadi tentara Irak. Jangan tulak ke sana, ke Surabaya aja berutang. Jadi kita mendoakan aja, nang ngaran wajib urang Islam membantu sesama Islam. Doakan aja. Sudah dimulaiakan 2 minggu, seminggu dua kali. Ya lah, apalagi hari Kamis, hari ini ya Pak. Ujar Siti Fatimah Az-Zahra Al-Batul binti Sayyidina Rasul, doa mustajab seminggu sekali, nang kada ditolak, yaitu limbah asar hari Kamis sampai maghrib malam Jumat. Itu nang siang. Itu mulai maghrib sampai subuh malam Jumat semalaman lalu. Jadi kita ambil baca Yasinnya limbah. Nah, Siti Fatimah baucap tentu pakuleh lawan abah. Ya kalo tah? Nah, anak kesayangan pang. Baca Yasin, baca apa namanya, Suratul Kamilah tiga kali, itu berdoa. Mudah-mudahan Islam bersatu, musuh Islam lenyap. Kisah nabinya lah, kalo lenyap kada? Lenyap ini, kalau orang kafir lenyap. Sebab tadi sesama Islam kasih sayang, lawan orang kafir sarik. Walladzina ma'ahu asyidda 'alal kuffar ruhama'u bainahum. Jangan orang kafir diulah bos, orang Islam yang disusahakan. Itu luput sudah. Jauh banar jalan itu dah. Salah banar, sasat banar. Kita masuk hukum akli, putusan akal, yakni hukum akal yang sempurna. Nah, jadi akalnya nang sempurna, ujar urang wahini waras. Ngalih banar mencari nang urang nang waras utak ini. Kabanyakannya nang manusia ini kada waras utak. Buktinya cepat banar sarik. Pabila urang tasikap marah, itu ada gangguan jiwa. Saya takunakan dokter ahli jiwa. Dokter ahli jiwa takunakan, kalau cepat marah tuh gangguan jiwa ada. Sikap tersinggung itu gangguan jiwa jua. Cepat tersinggung. Bah urang babacaan rasa inya nang kana. Itu ada gangguan jiwa tuh, ada gangguan jiwa. Bakas tagugur kah lagi halus kepala tahampas. Atau bakas nang dalam parut kah, abah kagancangan manindihi. Jadi urat sarafnya itu ada sedikit negatif. Itu ngarannya kalainan jiwa bawaan. Ini akal nang sempurna. Lalu arti sempurna nang apa? Kada kawa dah kita menangguh, cuma ujar ulama. Nah, banda ini nah, bagus dan awit. Nang ini kada bagus dan kada awit. Di situ aja. Pabila mamilih nang bagus dan awit, ngarannya sempurna akal. Ujar ulama. Ya. Akhirat bagus kada? Awit kada? Dunia pang kada bagus. Awit lah? Kada. Bah, dunia aja nasi sup ayam nang walasan tu berapa? Nang walasan itu nang kuning batisnya talagi. Alar-alarnya di sup. Batang pahanya, dada-dadanya itu di sana. Di sana. Kada tapi lawas pang menjarang, urang sudah lamah badahulu. Sup kada. Anu, rerampahnya kaya ka kayu manis jangan banyak. Karena biru supnya mun kebanyakan anu kayu manisnya biru. Jadi ada bahari kan bini-bini umaku garing, bini-bini itu mulahkan sup di dapur. Sakalinya masak biru namanya. Anu, julaknya ingat supnya biru. Ada umaku nih urang tuha lah. Ujar sidin nyawa kada tahu nang warna biru jua nang lagi nyaman. Bagi ikam tuh biru-biru kalau itu jua nang nyaman. Uma kali orang tua. Jadi ini kada tersinggung inya nang taulahakan biru nih. Macam kesalahannya itu aja. Kayu manisnya kebanyakan. Yang pondokannya kasihan aja, kada ada kisah sup-sup itu kada ada. Ayam Turki itu pang. Iwak garing terus. Ini ada orang bahari menulis iwak karing tapi tiki, jadi iwak garing tapi tiki sedikit. Sian pondokan lah. Siang malam, siang malam. Karena baguru dengan pamamaian pulang ya. Sudah parut lapar karena mamai ya. Bulik ke rumah acil pulang lagi. Sewaan rumah. Iya. Gampangan orang jadi pondokan. Han, itu nang awit kali lawan bagus. Ini itu nang dipilihnya. Tapi sakira dapat nang awit nang bagus ini, nang kada awit nang kada bagus ini, unjunnya. Coba ikam batakun lawan urang nang maunjun undang napa umpannya. Hah? Undang jua. Anfiq ma fil jaib, ya'tika ma fil ghaib. Kaluarakan nang di kantong nyawa, datang nang di hadrat Allah. Jadi kita mangaluarakan nang di kantong kita ini nang barat banar. Macam apa handak datang nang di hadrat gaib nitu? Mun nang di sini kada mau mangaluarakan. Anu jar, mun unda bariakan jar busiah. Busiah lambat anu gantian. Am kalu busiah ni ngalih banar ilmu busiah. Kada jajam lagi. Kada jajam. Busiah lambat mengganti, lambat tautang lah pulang jar. Inya Tuhan madakan fahuwa yukhlifu. Yukhlifu fi'il mudhari bisa segera, bisa kena, ya kalo. Itu pang jadi busiah kena, ya, ya angka. Lamun busiah, busiah jua, busiah.